Nerwowo baba wleciała do lekarza, do panie doktorze, niech pan mi to wleje, niech pan mi to niech pan mi to nasypie, niech pan mi to wsadzi. Ja chcę mieć chorobę weneryczną. No nie wierzę go pani, ale my to leczymy, my tego nie dowomy. Mnie to pięco obchodzi, ja chcę mieć chorobę weneryczną i koniec. Ale ja pani to tłumacza, że my tego nie dowomy. A zresztą po co to pani jest? Panie doktorze, jak ja to będę miała, to mój chłop też to będzie miał. Jak mój chłop to będzie miał, to sąsiadka z drugiego piętra też to będzie miała. Jak on to będzie miała, to ładniej chłop też to będzie miał. Jak ten chłop to będzie miał, to sekretarka od naszego dyrektora na pewno też to będzie miała. Jak ona będzie miała, to mój dyrektor też to będzie miał. A o tego Pierona mi najbardziej chodzi. Przyszła baba do lekarza. Lekarz się pyta, co pani jest? Panie doktorze, ją taką wstydliwą choroba. To niech pani godo. No, ja po prostu cały czas błąki puszczą, ale tyle ich puszczą, tylko ja ich ani nie czuję, ani ich nie słychać. No, a nawet, że teraz chyba z 20 razy już błąka puściła. Lekarz godo, no dobra, no toż przepiszemy coś pani. Przepisał i kazał jej za 2 tygodnie przyjść do kontroli. Po 2 tygodniach przyszła baba zaś tam nazad go do panie doktorze. To musiało coś porządnie zadziałać. No bo ja je czuję, ale nadal nie słyszę. Wiecie pani, mamy rada. Naprawili mi nos i nozdrza, a teraz się zajmiemy słuchem. Przyszła baba do lekarza i go do panie doktorze. Mój chłop po prostu coś już tak mu to chyba nie działo dobrze, bo to nie tak jak kiedyś. Z tym seksem już to nie wychodzi. A on go dowie, pani nawet i dobrze przyszła, bo to mam teraz taką nową tabletkę na to i no by trzeba było ją wypróbować. Powiem pani tela, eksperymentalnie, ja ją dam za darmo, pani ją wypróbuje, ale trzeba mu ją albo do zupy wciepać, albo do jakiegoś napoju. Dobra, baba wzięła. Za 2 dni przyłazi do tego doktora. Ale ona jeszcze była całą w skowronkach. U niej to jeszcze chyba nie przeszło. Panie doktorze, pan jest chyba cudotwórca. Kurde, jak mu to wciepło do tego, po chwili, normalnie, jak on się za mnie wziął. Ja nie wiem, między talerzami, między szolkami, my chyba wszystkie pozycje. Mnie jeszcze to trzymie, nie wiem nawet jak się to zakończyło. I co się pyta doktor? Panie doktorze, my do tej knajpy już nie pójdziemy. Przyszła baba do lekarza. Go panie doktorze, mnie tu coś fez boli. Ten ją wziął, tam pobadał dokładnie. I go pani co? Ale tu trzeba migdały wyciąć. Migdały? Co to mnie tu będzie czekało dali? Ale panie doktorze, mnie jeszcze tu boli. Ten ją zaś tam dokładnie pobadał go pani, ale tu trzeba wyrostek robaczkowy wyciąć i kąszczek jelita. No ale to co? I patrzy się ten doktor na nie, a ona tako smutno, tako. Ale panie doktorze, ja się boję panu powiedzieć, że mnie jeszcze głowa boli.